Hallelujah. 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 Caan ṭha caan sunglawi a kan petu a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan zong Khrih ah dawtmi ka u le nau hna, Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah i amah thangṭhat kho ding i hi bantukin Bawipa nih a kan zaang a kan fah i a biakinn thiang ah a rak chuakmi Khrih ah ka unau dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan hmannak hi aa thlengmi um lai lo. Kanmah le kan caan hmang cio dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Keimah zong a donghnak ah ka tho ti lai lo. Senior nih thluachuah thangṭhatnak hla a sak dih kha amah nih a donghnak zong a tuah te lai ti kha van chim ta ka duh. Keimah nih Bible cathiang hramthok ah ka van rel lai cu dih hnu cun hramthok thlacam kha ka van auhnak si te lai cun a hramthok atu ah Bible kha Job dal 20 le dal riat cang 20 le cang riat kha zoh loin kan rel dih hna lai. One, two, three. Job dal 20 le dal riat cang 20 le cang riat. Cun minung cu a thawh i, zohhmanh, panṭih hi fimnak cu a si i ṭhatlonak hrial cu hngalhthiamnak cu a si, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluahnak kan pek piak ko seh. Atu cu keimah nih Baibal Cathiang thimmi ka van relnak caan si lai. Salm 103, Salm fung 103, cang khat in cang hnih tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlathar in chuahnak an pekpiak ko seh. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak le zaangfahnak na khatmi sertu a nung kan nih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭha si ko seh. Na fale tuzaan caan ah hi bantuk in a sunglawi tukmi caan ṭha, caan duh nung, caan sunglawi Aw Khrihfabu hna nih nithum zan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhat tawnmi ninni caan ah kanmah tein kan phak khawhmi si lo i na zaangfahnak ruangah na vel ruangah tuzan caan kan phak khawhmi le atu zong caan kan ot kan hman khawhmi a si caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, mi vialte nih hin nangmah thangṭhat awk tlak na si zia le aw na nawl ngaih ve awk zia le tuzan caan zong a thar in na thiang thlarau ṭhawnnak he kan umpi lam kan hruai ṭhan rih law aw kan nunnak cio ah Bawipa a herh na timi kan nun in aw bia kan chim ṭhan rih aw hmailei zongah hi nak in nangman thangṭhat khomi le aw nangmah nawl a ngai chin lengmangmi kan sinak hnga zong Bawipa nang nih lam kan hruai ko. Tuzan caan na kan zaangfahmi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. A hlei in nangmah kan in thangṭhat khawhmi le culawng hmanh si loin na fa kan simi rocotu kan simi zong hi Bawipa a sunglawi bikmi a si na cungah kan lawm tuk. Tuzan caan zongah nangmah kan in sawm lila Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi law lungthin tak tein na le thiang in kan in thangṭhatnak ah aw kan zaangfah law lam kan hruai law aw na bian siseh aw na kan pek ciami lila chawvan siseh na thawngṭha bian siseh tuzan caan kan hmanmi vialte he Bawipa nangmah nih thaw kan chuahpiak law nangmah sunparnak ca siseh law kan nunnak cio zongah hlawknak le na dawtnak thuk chin kan hngalh i aw cuticun pumpak kan nun cio zong nangmah sunparnak a langh khawh nakhnga tuzan caan nangmah nih na kan zaangfahmi program chungah Thiang Thlarau nangmah sawm bu in thihnak tei khawh lo kan Bawipa Jesuh min in lunglawm tein na sinah thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Jesuh nih ṭial ti dai a ngai bantuk in ti hna. Bawipa Pathian kan Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si timi kha kan kaa nih a chim tawn i nunnak taktak i thangṭhat hi zeimaw caan ah cun a har tawn nain Bawipa nih a kan zaangfah i tuchun ni tiangah amah kan thangṭhatnak ah thlarau in chunglei taktak in Bawipa kan thangṭhat khawh rihmi hi Pathian dawtnak vel a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian nih thlarau biatak in a thangṭhat khotu nun ah in cawisang chin lengmang ko hna seh ti kha hika hmun in thluachuah kan in hampiak hna ti te zong kha lunglawmhnak van langhter ta ka duhmi si. Le tuchun ah kan kan van zohṭi dingmi cu van ka next piak u law zaangfahnak tein nan van ka bawm kho hnga maw? A zarh ruknak tinak zawn khan si lai. Ika zawn hin har ngai. Ka zawn te si he. Se. Se tu tu ni tiang a zarh ruknak tiang zong cawnnak pehzulh tein kan van kal i rang deuh in tam deuh in kal sih law ti ka van ti ahhin a chunglei ka van zoh deuh deuh han keimah kai hlawk tuk le keimah hoih deuh in kan kalpi sual hna maw aw ti zong he ka ruat pah nain a ruah piak zia tu ka thiam law. Tu zarh i kan van zoh dingmi cu hika zawn ah hin caang linak zawn te kha tlawmpal te van langhter ta ka duh. Bia cu nunnak ram nunnak hram a si i nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna tinak zawn te kha van zoh ka duh. Le hi cacang nih hin bia cu nunnak hram a si a tinak kha kan cawnpiak i nunnak timi biafang hi Johan caṭialtu nih voi 60 le voi thum voi 30 le voi ruk bak kha a hman. Le Johan dal khatnak palinak ah dal nganak sawmlinak cun pahra pahranak ah siseh 14 paruknak ah siseh cuka zawn ah cun thawngṭha chungah an a langhter i cauk pakhat chungah nolh lengmangmi biafang cu chim duh ngaimi siloah a hmuitinh a langhtertu biafang a si ko ti cu fiang tein a langhter. Cucun pahnihnak ah nunnak biafang hi thaw va chuah sawh men kha si loin zeitindah a langhter ti si ahcun minung ceunak a petu le muihnak nih zeitik hmanh ah a phak khawh lomi a tei khawh lomi tiang a va langhtertu phun nih khan hika zawn ah a langhter. Le cucaah cun hika zawn ah a chimmi hi minung nih nunnak kan timi kan thawchuahmi kha si loin minung mui minung cu amah muisam loin ser kan si a ti tikah kan muisampi si lo i kan thlarau nunnak thaw a pek i thlarau a khumhmi sinak nunnak kha hika zawn ah a chim duhmi a si. Cun fiang deuh i a langhtermi ka zawn tu ahcun cu nunnak petu Fapa Jesuh Khrih hi cu nunnak a kan petu Thlarau Pathian kha a si ti kha fak deuh in a langhter duhnak kha kan hmuh khawhmi a si. Le hika zawn ah hin van langhter ka duh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun pahnihnak i ceunak a timi te kha si. Ceunak cu nunnak hram a si a ti le vei ah hi ti van chim si ahcun Pathian bia kan langhter tikah hin muihnak a ti paohpaoh ahcun cun kapkhat lei van chim si ahcun mifim mihrut a timi khi Bible ca nih zei ruangah mei mihrut ti hi a hman lengmang hnga kan ti i a fah zong i van chim ahcun huat awk khi a lo. Sinain tam deuh in mihrut ti a hmanmi paohpaoh cu amah nih a thlahmi Fapa Jesuh Khrih a zum lomi a cohlang lomi kha mihrut tiah a hmanmi a si. Le cucaah cun muihnak timi le ceunak a chim paohpaoh ah hin Fapa Jesuh Khrih a cohlangmi a cohlang lomi ti khin ti khawh a si nain cu ceunak mei a van phurhthluntu taktak Jesuh Khrih kan nunnak a mui i sualnak in a khatmi a ceuh khotu nunnak a kengtu ceunak cu Fapa Jesuh Khrih ah hin a si. Amah hi a si ti kha fak deuh in a van langhternak zawn te kha van langhter ka duhmi a si. Leka zawn ah hin nunnak hram a si i Jesuh thawngin ceunak a ra. Cu ceunak cu vawlei cung nunnak vialte hram a si a ti. Vawlei cung sermi thil hmanh ceu, ceunak ceunak loin nunnak an hmu kho lo i hi nih hin Jesuh hi sertu Pathian sinak aa ngeihnak le amah thawngin zeizong vialte a hung umnak creation sertu pakhat a sinak kha a langhternak a si a ti. Pahnihnak ahcun cu ceunak cu muisam a ngei lomi muisam ngeihtertu a si a ti. Cucun a dawhtertu zong a si fawn i a ti i cucun kapkhat lei van chim si ahcun redeemer khamhnak luatnak a petu zong kha a si fawn e tiah khan a langhter. Cucu dal khatnak pathumnak ah khan fiang nawn ah van langhtermi te kha si. Pathumnak ah cun cun ti thuh siloah khuh mi a um loin a manzat a sining tein a langhtertu, a phuangtu le a fiantertu revealer mi a sinak kha hmual nei ngai in a langhtertu pakhat kha si ve ti cu ceunak cu. Kapkhat i van chim a si ahcun midawh kan timi hna hi mui lak an um ahcun an i dawhnak kha lang lo. Le sihmanhsehlaw ceunak nih a van ceuh tikah cu a ceunak thawng cun midawh a sinak kha mi nih hmuh awk in a hung langh bantuk khi a si. Le cucu ceunak kan timi a rianṭuannak Jesuh Khrih nih kan nunnak ah mui bantukin a ummi ṭemṭawnnak chungah a luat kho lomi nunnak i a ummi kha a kan ceuh tikah sinak thil sinak kha a langhter i cu zawn te cu a van langhter mi si cun palinak ah cun ceunak ṭhiamṭhiam cu a ti lamhruaitu lam hmuhsaktu the way asilole guide Salm 105 ah kan hmuh bantuk te khan 119 105 kan hmuhmi cu na bia cu ka ke caah ceunak a si i ka lam caah vei ka ke caah mei-inn a si i ka lam caah ceunak a si timi vei biafang te kha si. Na bia cu a ka hruaitu a si, ka nunnak a ka hmuhsaktu a si a ti tikah hin hi ka zawn i kan nungzar zong a ka chimmi amah Jesuh Khrih hrim nih keimah cu biatak le nunnak le lam ka si, lam le biatak le nunnak ka si a ti tikah amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng in kalnak kan hngalh i amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng in Pathian kha sunparnak kan pek khawh i amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng khan kan nunnak hi sullam a nei ti kha a kan fianter ti kha hi nih a kan cawnpiakmi a si. Le cucaah cun hihi Johan nih fiang ngai in fak ngai in langhter a duh ruangah nunnak kan timi le ceunak kan timi kong hi a langhtermi si. Hi Johan thawngṭha chungah hin hika zawn ah hin ceunak timi hi voi 20 le voi khat a langhter ve. Le cucaah cun ceunak Jesuh Khrih cu kan ceunak a si. Jesuh Khrih cu kan lamhruaitu a si ti i a langhternak kha voi 20 le voi khat tiang kha a langhternak kha kan van hmuh khawh ve. Le cucaah cun hika zawn ah hin a bik in van zoh ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun chapter pakhatnak verse khi zei kan ti la dal khatnak caang khatnak in caang 18nak cu zeidah a si ti kan rak chim bantuk khan pakhatnak ahcun cucaah Johan nih Vuleipi hi zan mui muipi he a tahchunh i Jesuh cu zan mui chung i ceunak petu meiceu pakhat a si ti kha fak ngai in hika chungah a langhternak te kha kan van hmuh khawhmi si. Cun a van fun ṭhanmi cu cucaah Jesuh in kan i ceuh lo ahcun kan sining dik hi kan i hmu kho lo a ti. Amah Jesuh Khrih nih kan ngeih lo ahcun kapkhat lei van chim si ahcun miṭha ah kan i ruat. Vei khi a tuah khomi ah kan i ruat zeizong thil vialte kanmah ah hin a tuah khotu bantuk ah kan i ruat i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan ceuh tikah cun Jesuh Khrih dawtnak kan hngalh tikah cun mi kha a soimi si loin mi kha bia a ceihtu si loin kanmah sualnak kha a kan hmuhter ti kha a chim duhnak si. Le cucu Jesuh Khrih nih kan nun kha ceuh tikah kan chambauhnak, kan tlinlonak amah loin a nung khomi kan si lonak kha a langhter ti kha a kan cawnpiaknak hi a langhter. Pathumnak ahcun meiceu kan neih deuhdeuh tikah kan sining fiang deuhdeuh in kan i hmu. Kan hmuh khawh bantukin kan ceunak Jesuh neih cu kanmah i hmuhnak a si a ti. Le cucun Pathian ceunak a ṭhatnak zong hngalh deuhdeuhnak a si ee a ti. Kha kanmah kan van i hmuh tikah kan biakmi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin kan nun a ceuh i kanmah le kanmah kha ahodah kan si ti kan hngalh i cu thlarau thawng cun Pa Pathian cu ahodah a si ti thangṭhat thiamnak silole amah tleichannak amah ṭihzahnak nun kha cu nih cun a kan cawnpiak ee ti kha hika zawn ah a langhtermi te kha tawi tein van chim chih ka duhmi si. Cu khawh cun hika hin caang ruk le caang riatnak zawn te ah khan Pathian nih Pathian nih a lamkaltu Johan kha a run thlah i Johan nih cun mi kha ceunak kong cu a chimh hna. Mi vialte nih cu kong cu an theih i an zumh nakhnga anih nih chim awk i a rat cu a si. Amah cu ceunak cu a si lo a ti. Leka zawn ah zei ruangah dah hika zawn te ah hin amah kong he a van langhter hnga, Johan kong he a langhter hnga tiah background kan zoh tikah amah Johan khan nangmah hi ahodah na si an ti i Bible nih a rak chimmi prophet hna nih an chimmi Messiah ceunak kha na si maw tiah biahalnak kha a tam tuk caah kei cu ceunak ka si lo i ceunak kha a phan deng a ra deng tiah ceunak kong a chimmi tu kha ka si ti kha tipil petu Johan nunnak in Jesuh Khrih nunnak kha fak deuh in a langhternak zawn te kha hika zawn ah hin caang ruk le caang riatnak kan hmuh. Le cucaah cun pahnihnak ah cun cucu zumhnak dik lo a simi Johan thawngṭha chung i tipil petu Johan nih ka hum dingmi a um tiah fiang tein a rak ṭialmi kha a si a ti. Dal khatnak 27nak. Cucun Johan cu Pathian lamkaltu a si i Messiah taktak cu Jesuh kha a si. Johan hi cu a tlangau, a mithi a lalang, a lamkaltu, Jesuh kong ceunak kong a rak fiantertu a sinak kha hika zawn ah a van langhter chungnak kha a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Le cucaah cun hika zawn ah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nunnak kan timi hi tuchun ni caan ah kanmah nih ka tuah khawh, ka ti khawh, ka ṭuan khawh, ka hmuh khawh, vei ah rian ṭha ka tlaih ruangah phaisa tampi ka hmu, keimah nih ka fim ruangah cu bantukin a si ti i kanmah ka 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 kan ti lengmang mi kha muihnak minung thinlung put nih a kenmi a si. Sihmanhsehlaw ceunak a simi Jesuh Khrih a tingcomi nih cun amah nunnak kha zeihmanh a si lo kha aa hngal i cu ceunak thawng cun Pa Pathian kha sunparnak pek a rak sinak ding kong kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. Tipil petu Johan nih cucu a fian tuk caah cu ceunak kan timi cu Messiah cu keimah ka si lo, a lam a rak sialtu lawng ka si tiah Johan nih fak ngai piin a rak aupimi ceunak kong kha hika zawn ah tawite van fianter ka duh i nunnak ceunak kan timi taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Cucu khuahmuhnak a kan bawmtu, lamkal thiamnak a kan cawnpiaktu, nifatin ah zei hi dah a hmaanmi a si, zei hi dah a hmaan lomi a si ti biakhiahnak nun lam a kan hmuhsaktu zong a si ti kha tuchun ah kan zoh khawh tawk siseh law Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah zungzal a kan dawtu Pathian cung nung bik kan Pathian hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa tuzan lei caan zongah nangmah nih daihnak he na kan umpi. Ka pa nangmah nih lam hika hmun tiang na kan hruai. Bawipa na lawm tuk na fale hna na dawtmi na fale nih hin ka pa na sinah hin lawm zia le thangṭhat zia le umtu zia umtu ziaza zong kan thiam lo buin ka pa nangmah nih pumpak pakhat cio kan thinlung ah rian na ṭuan i atu caan zongah nangmah kan thangṭhatnak ah ka pa nangmah nih lam na kan hruai cuahmah ko ti kan hmuh caah kan i lawm. Ka pa kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte in kan thangṭhat pinah atu caan zongah ka pa na sinin kan lawmhnak kan thangṭhatnak chaw in na sinah kan pek ṭhan. Bawipa hi chaw hi kan chaw umnak ah kan thinlung zong um bantukin ka pa nangmah nih kan thinlung ram ah rian rak ṭuan law hi bantukin nangmah thangṭhat awk tlak na sinak le nangmah sunlawi zia na tlaknak hi Bawipa a zeizong za in nangmah an thangṭhat khotu kan sinak ding kan thinlung ah ka pa nang nih fiannak kan pek ṭhan cio ko pumpak cio kan thinlung ah ka pa tu caan ah na sinak na lawmnak kan chaw na sinak na ap hi chaw lova hi kan ap mi hi nangmah nih ka pa na kan cohlan piak lai ti zong kan zum na sinah hin ka pa lawmh zia nifatin kan nunnak hin kan thiam peng khawh nakhnga hi kan chaw kan thangṭhat dan hin kan thinlung ah rian rak ṭuan ṭhan hram ko seh. Bawipa kan lawm tuk hringhran kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut cungah kan chanh Jesuh min in thla ka cam kan piakmi Pathian. Amen. Atu van sak dingmi hi Mizo hla sila le zaangfahnak tein a ruahpiak zia nan rak ka thiam khawh nakhnga Bawi Khrih min kan sawm hna. Cross Pathian thil ti khawh ṭhawnnak ti salai. Cross thu cu boral me tan chuahnak na chandam fate tan Pathian thil ti theinak O cross mi te si thi ma si Min cawi sang tu ka chuang zel favang che O cross O cross Pathian thil ti theihnak O cross O cross ka va ngai sang che. Adam a thi A thihna ah Lalpa min tuar sak ta. A damnak mi hrinnak cu hlim ai. Cross ah nge cuang ti boral ka si. O cross, O cross, Pathian thil ti theihnak. O cross, O cross, ka va ngaisang che em. Krista thihnak ah thi ve te to chuan Tho le Krista na an cang ngei ang He dinhmun hi Lalpa i ta ni chuan A siam che hi ai der dawn em ni? O cross, o cross, Pathian thil ti theihnak. O cross, o cross, ka va ngaisang che em. An chadong thing Krista A thihna ah Lalpa min tuar sak ta. Adam na mi hrinna cu hi tlai. Cross ah ngei chuan ti boral ka si. O cross, o cross, Pathian thil ti theihnak. O cross, o cross, ka va ngaisang che em. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu cu kan zapi te kan dir hna lai i Bible kan rel ṭi hna lai. Tuzan kan rel dingmi Bible cu Salm fung 68 caang 12 in caang 14 tiang, Salm fung 68 caang 12 in caang 14 tiang si lai. A dih in Bawipa thlacamnak in kan peh ṭhan ṭi hna lai. Sicun kan zapi rel ṭi hna usih. Siangpahrang hna le an ralkap hna cu an zam cang an ti. Inn i a ummi nu hna nih khan hranchaw an tlaihmi kha an rak i phaw. Cu hranchaw hna cu ngun in tuammi ṭhuro milem tete an si. An thla cu sui bantukin a tleu. Zeicahdah a cheu cu raldoh ni ah tuukawm chungah nan um ko? Lianngan Bik Pathian nih siangpahrang hna cu Zalmon Tlang ah a ṭhek dih hna tikah khika ah hawhra kha a surter. Bawipa thlacamnak kan peh hna u sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sual forhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Zapi thlacamnak in kan caan kan van peh hna lai i tuzan caan ah hmunkhat te ah thlacam ṭhin a si ti ka van duhmi hi pakhat te lawng si ko lai. Hmaizarh kha kan theih bantukin nikhat ni in niruk ni tiang hika hmun ah bupi crusade upa he ngakchia he nei ding kan si. Kan crusade ca thla kan cam lai a kan cawnpiaktu Reverend Enoch Pa te siseh Sia Sailo Thang ca zong ah siseh thla kan cam hna lai i hika hmun ah nulepa tam u ni thum zan ai pummi hi cu tutan kan crusade ah hin kan zapi kan kai lai tiah ruahchannak ka nei. Le tutan kan crusade ah nulepa zong ka hin a rak kai dingmi hna a hlei nulepa hna challenge mu van i zuam cawh ka duhmi hna cu zumtu hna kan nunnak ah hin cathiang nih a kan fialmi cu zumh ding a kan fialmi um i zumh lo ding zong a kan fialmi um. Zumh lawng te hi a kan fial lo. Johan khatnak dal li caang khatnak kan rel tikah ka fale hna thlarau kan ngei ai timi paoh kha va zum hna hlah u a ti. Mah zumh lo ding a kan fial. Chimmi cu hmaizarh kong kha ka chim duhmi si loin nulepa tam u cu nikhat ah a tlawm bik in online zong in sermon a phunphun cawnpiaknak a phunphun a ngai khomi kha kan si. Kha tikah an chimmi paoh kha Hika hin kan rawn dih le a ṭhami a ṭha lomi he kan rawn dih le kan nun a kan sersiam ngai taktak lo. Cuacun zumhnak le kar kan hlannak ah fimkhur tein kan um a hau. Cathiang nih Thessalon chung zong ah a timi cu zeizong vialte kha hneksek dih tiah a kan fial. Hika hin kan Bible Mirang ca nih a chim duhmi cu do not believe every spirit a ti cu. Do not believe every spirit. Zei bantuk thlarau paoh kha va zum hlah u ti kha si cu. Le Luan ciami kum caan saupi kan kalnak chungah zumh lo dingmi tam tuk kan, kan rak zumh lengmang caah hin ngeih lo dingmi thawngṭha zong kan ngeih lengmang caah hin zumhnak le kan puitling kho taktak lo. Cucaah cun hmaizarh i crusade kan kai dingmi zong ah siseh, hmailei i online i thawngṭha an chimmi kan ngeihmi pawl mi hna zong ah siseh, a zei pawl dah kan ngeih lai ti pawl zong ṭha tein zoh lengmang a hau. Zeirong ah ti si ahcun Timote kuat khatnak dal li cang khatnak kha van rel law zeidah nan hmuh lai ti si si ahcun lih a chimmi thlarau le cucun khuachia cawnpiaknak timi kha a um. La cucaah ka chim sual si le ka ngaithiam u law Indianapolis chungin Laimi zumtu a tam u cu lih a chimmi thlarau cawnpiaknak le khuachia cawnpiaknak kha ai zumh in ai zumhmi zumtu zong atu kan kan um pah lengmang. Mah kha zeirong dah si ti khan cun cathiang nih a kan chimhmi kan ngeih lo caah si zeirong ah ka hin test every spirit ti si cu. Zemtuk thlarau pawl zong kha hneksak dih ti thlarau vialte kha zum zum dih hlah ti fial mi kan si cu na te khan kam tuk pawl kha cathiang nih a kan cawnpiak mi pawl kha kan zumh lo caah kan ṭha tein kan pe zulh lo caah fiang ko mi cu cawnpiaknak hmaan lo nih lihchimmi thlarau nih khuachia cawnpiaknak hna nih khuachia cawnpiaknak kan ti tikah khin Bible ca ai lak zumtu pawl cu Bible ca ai lak lai i Bible ca hmang te khan a kan cawnpiak lai i mah te kha zumh kha a fawi te ṭihnung taktak mi kha si le khoika dah a kan kalpi lai lam ding lam ding lo in a kan kalpi lai cawnpiaknak hmaan lo kan timi pawl nih a donghnak bik i ai timh pengmi cu deception si hlen kha si peng kan i timhmi lei ah a kan phakpi taktak lo amah nih a duhnak lei ah a kan phakpi peng lai Cun nulepa hna zong ka hin tuni lawng si loin nitin tin pumpak kan nunnak zongah thla kan thla kan cam lawng hmanh si loin online in kan a phunphun in sermon kan ngeihmi thawngṭha kan ngeihmi vialte hna zong hi zei taktak dah an si timi pawl zong kha cathiang hmangin hneksak lengmang kha a hau. Doda doda kan kal sisi ahcun vawlei hi Pathian nih nun a kan hrawmh chung zong hi kan nunnak cu in a san a tlai tuk lai lo i tuzarh ning an ni ning an ni zong suimilam pangan paruk kar ai manh mi cu van ra u law hi Johan kuat khatnak dal li cang khatnak te hi mun khat te ah study tuahnak kha ning an ni zan lei panga paruk kala thlacamnak te kha kan nei te hna le ka zong hin van rau te u law mah kha zeitluk in dah kan nunnak ah i ralrin hau timi pawl kha zong kha kan van zoh te hna lai i hmaizarh ca hin thla kan cam hna lai i kan nu le pa zong hmaizarh i crusade kan kai dingmi ah hin thlarau lei hrimhrim in ṭhanchonak ṭhanchonak kan hmuh khawhnak kha thla cam hna usih. Kan fale khi ka lei khin CLC lei ah siasa lo thang hmang in crusade nei ding an si. Khamfiannak an hmuh lawng hmanh si loin kham ai fiang cangmi hna thlarau lei ah an puitlin khawhnak hnga ma kha thla kan cam lai. Nu le pa lila zong kai sawh kai si loin thinlung i tim ciam ṭha tein i tim tuah hna usih. Cucun Bible ca te he notebook te he van ra hna usih law ṭha tein ṭial hna usih law tutan crusade ahcun hi te he kai hlawkpi timi tel hi cu chim ding pakhat tel cu van nei hna usih timi kha van in sawm hna ka duh i tu cu kan serem ning cio in hmaizarh kan crusade caah thla kan cam hna lai mu. Hallelujah dawtnak zaangfahnak khatmi ka pa a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar le ngennak vialte zungzal in zungzal tiang ka pa nangmah ta si ko seh. Tuzan lei zong ka pa Fapa Jesuh Khrih thawngin nangmah thangṭhat kho dingin nangmah bia kho dingin ka pa caan ṭha caan sunglawi ka pa na kan pekmi kan hmuh tik zongah na sinah ka pa lawmhnak bia kan chim i na min kan thangṭhat. Aw ka pa na bia cungah kan hmuh bantukin a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah na ti bantukin tuzan lei caan ah hin ka pa a phung menmen in ka pa nangmah biak dingah a rami si loin ka pa kan thinlung kan nunnak kan ruahnak kan duhnak dihlak in nangmah thangṭhat dingah hika hmun ah hin a rami kan si i aw cuticun thla in nangmah kan in thangṭhat tik zongah a dir sawsawh menmen mi si loin kan thinlung dihlak in thla zong ka pa a sami thla in nangmah thangṭhatnak an pe khomi kan si khawh nakhnga zong kan bawm rih law cuticun a tang rihmi kan caan hmannak zong nangmah nih ka pa thiang thlarau in kan umpi rih kan talpi rih. Ka pa CEBC Khrihfabu zong kum khat chung one year planning kan nei. Ka pa hmaizarh lei zong nangmah nih a rem a ṭha na ti ahcun ka pa Reverend Enoch Pate le Sailo hmang in ka pa Bupi Crusade upa caah siseh, ka pa mino caah siseh, ka pa a nei ṭhan ding ka pa kan si. Ka pa nangmah nih caan ṭha zong na kan pek lai i hi ni le caan zongah ka pa thihnak darkhing zong nangmah nih kan tlaihpiak rih law nangmah nih ka pa caan ṭha zong kan pe rih law hi zarkhat chung ka pa na bia chimnak na bia in ka pa i cawnpiaknak Khrih thawngṭha chimnak phuannak ah hin dawnkhantu zeihmanh a um sual nakhnga lo chunglei ral zong in siseh lenglei ral zong in nangmah nih ka pa kan kilveng rih ko tiah tuzan lei caan zong ah na sinah thla kan cam. Aw ka pa Reverend Enoch Pate zong siseh Sia Sailo ca zong ah siseh na sinah thla kan cam. Hi crusade caah ka pa timhlamhnak an neihmi vialte hi aw ka pa mipi hna sinah ka pa an chim an phuan tikah aw ka pa a ngaitu hna pumpak pakhat cio kan ca hrimhrim ah hin aw ka pa Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa ah Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin a co rih lomi hna nih ka pa an conak hnga le Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa ah a co cang nain hi vawlei he ai hawikomh in hi vawlei bantukin kar a hlangmi hna nunnak caah hin aw ka pa thlarau lei ah pemhnak ka pa a tak in a um i cuticun tlanh hnawh chan zong ka pa a tak in an theih i an hngal i a tang rihmi ka pa an nunnak caan vialte hna zong ka pa sullam nei tein Khrih sunparnak ca dingah ka pa nun hram ai thawkmi a si khawh nakhnga tutan ka pa kan tuah dingmi crusade ca zongah hin na sinah ka pa thla kan cam i a kai dingmi ka pa nu le pa u le nau pumpak pakhat cio zong ka pa CEBC Khrihfabu nih kum khat ah hi crusade an tuah timi tiang lawng si loin ka pa a rak kai dingmi vialte hna zong nih ka pa thinlung timhlamh bu tein ka pa tutan crusade ah hin ka pa an rak kai i an theihmi ka pa na bia hmang in an nunnak ah an pemh lomi an fian lomi an tei khawh lomi nuncan ziaza ṭhalo vialte ka pa an tei khawh nakhnga le cuticun cu an theihmi na bia cu nitin te an nunnak zongah ka pa a tak in ai nunpi khomi pumpak pakhat cio an si khawh nakhnga zong a rak kai dingmi pumpak pakhat cio ca zongah na sinah thla kan cam. A tang rihmi kan caan hmannak zong nangmah nih ka pa Thiang Thlarau kan umpi rih law thawngṭha a kan chimtu ding senior pastor ca zong na sinah thla kan cam i senior pastor hmang in ka pa na bia na thlah dingmi zong hi a ngaitu na pumpak pakhat cio kan caah ka pa thlarau lei ka pa thazaang a kan pe khotu thlarau lei kar kan hlannak ah ka pa thuk chinchin in kar a kan hlanpitu a si khawh nakhnga nangmah nih ka pa senior pastor zong rak hmang ko tiah na sinah thla kan cam. Hi bia vialte cu thihnak teitu khamtu Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu zong Pathian bia chimnak caan kei zong ka hmu ṭhan i kai lawm. Tlawmpal te kei cu ka van in hal pah lengmang hna lai ti kha nan theih ciami si ti. Kan hnu zarh ni thum zan kha zei kong hme kan chim kha? Ni thum zan kha a he phungchim thawngṭha chimtu kho me si. Ah si. Zei kong hme ka chim? Pathian bia te ko. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Jesuh Khrih nih a kan thihpiakmi hi mitthli he kan cohlang tak maw ti khi si ko olnak cun. Zeicahtiah cun kum khat voi khat in kan tuahmi a tuarnak zarh a tuarnak zarh ah hin kannih zeidah kan lawh cio timi te kha kan chimmi si i hal cu kan hal ti hna lo nain thlarau lei na lam thluan ah biatak tein khua na ruat lai tiah ka zumh. Kei zong ka ruat ve. Khi ka no lio tein ka ratnak lam thluan thlarau ram ka van tannak thlarau lam thluan ka ratnak vialte tampi kha ka van ruah ṭhan tikah zeitluk in dah Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a ka cawi i lam a ka hruai ve i ka tlaknak ding zongah a van ka chanh i ka pialnak ding zongah a van ka hnuh ṭhanmi te hna ka ruah tikah khuaruahhar thlarau lam thluan ah pei ka theih lo karin Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a rak ka nunpi hi ti khi kai fiang. Cu lawng si lo, hi nunnak lawng hmanh si loin zungzal nunnak tiang amah khan a ka pek. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih i amah khan a kan pekmi nunnak hi a sawhsawh a si lo ti kha kan hnu zarh ah tawifiang tein langhter kan duhmi kan langhtermi kha si. Zarhpini kha thawhṭhan ni si i ka chimmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a kan bawmh timi kha si ko. Pathian nih a ka bawmh timi kha kan chim. Zeicahdah Pathian nih a kan bawmh? Zungzal hrum ai a kan duh piak lo caah khan si. Zungzal hrum ainak hell chung i va tlak i zungzal i va hrum ai ding kha a kan duh lo caah a fapa Jesuh Khrih kha thihnak in a thawhter i zungzal nunnak a kan pek. Tahchunhnak kan chimmi kha nan i chingchiah deuh lai tiah ka zumh. Vawleicung ralpi pahnih a dihka ah American nih Europe a rawkmi vialte a rak bawmh hna. An bawmh hna ruangah khan Europe ram kha tampi an ṭhangcho. Atu tiang zongah hin American an upatnak cu kha ruangah khan a si bik. An har tuk lio ah an rak bawmh hna. Vutcam i an rak luan i an inn an lo an chaw an va vialte a rawh lio ah khan an rak bawmh hna. Le khakha an philh khawh lomi a si ve. Cu nakin a lian deuhmi Pathian nih a Fapa in a kan bawmh i cu a kan bawmhnak cu lampi ah ai ngolmi si loin a dongh tiang bakin a Fapa a thihter i a thawhṭhannak in a kan bawmhnak a langhter. Hallelujah. Kan kut beng tuah usih Bawipa sinah. Bawipa nih a kan bawmhnak hi a bupi in a kan bawmh khi si loin pakhat cio kha a rak kan bawmh. Cu a fapa i a kan bawmhnak a lianngan tukmi cu nangmah le keimah ca bak ah khan si. Midang ca zongah khan a si, nangmah ca zongah khan a si. Kan muisam zong a zoh lo, kan sifah le kan retheih zong a zoh lo, kan fim le fim lo zong kha a zoh lo, mirang holh kan thiam le thiam lo zong kha a zoh lo. A zohmi cu hi hna hi ka muisam keng an si i zungzal hrum ainak cu ka siang bak hna lo. Cucaah cun ka fapa hrimhrim in ka tlanh hna lai ti kha ai tuak i a rak tuah i cunglei ah meeting an tuah i Rom pahra eh, Hebrew pahra chung kan zoh si ahcun keimah hrimhrim kha a ti. Fapa Jesuh Khrih nih keimah hrimhrim kha taksa sinak in lutter law khamhnak lam hi na ka sialpiak, na va sialpiak hna tiah a timi vialte kha nangmah le keimah caan a rak si. Cucaah cun Pathian nih a kan bawmhnak hi caan nan nei lo tuk lai nain kan hnu zarh sermon kha va ngai ṭhan law ka duh ngai. Kei zong ka ngai le ka fiang. Cah cun na ngai ve cun na fiang ṭhan lai tiah ka ruah. Veikhatnak lawng nai rin ahcun kan kan chimmi hi na fian lomi tam tuk lai. Kan pastor pawl thawngṭha chimmi hi kai pumh khawh lo zong ka ngai ṭhan lengmang. Ka ngai ṭhan tikah zeidah an chim duh timi kha ka fiang. Veihnihnak, veithumnak na ngaih ve lo ahcun kan phungchimmi hi nai fiang lai lo. Capo thiam pawl nih an chimmi Amnabia Joel Pengthang Tuan Pengthang hei ti bantuk sa Chan Thawng Lian ti bantuk pawl chimmi tu khi cu nan i chingchiah pa lai na nan i chingchiah mi khi hal taktak ahcun an capo khi si. An capo khi vei ah atu cu an chan cu an thiam tuk le an capo mi te khi vik ti an van tan piak hna le an van thlah le khi khi a zoh tu kan hei tam ning kei zong ka zoh pah lamang cu. Asinain a muru taktak an chim duhmi khi kan kheng lai ka zum lo. Khi lawng kan zoh ahcun. Zeicahcun khi capo an chimmi nih khin an chim duhnak khi um cu ngaingai ti ahcun an chim duhnak te khi um an chim duhnak kha kan thei ti lo. Le cucaah cun vei hnih vei thum in va ngai ṭhan lengmang u law ti hi kan sawm duh ngai hna. Tuzan zong ah ka chim i kan sate sinah Laimi hi crusade tuah le hi camping tuah le vei kan tam bah cat lo tein kan tuah nain ṭhan caan hi kan nei te hnga mu ti hi a ka ruahter ngai. Ngaih ngaih caan hi tam tuk kan pek tikah hin ṭhan caan hi thlarau lei ah ṭhan caan hi kan kan pe kho hnga maw ti hi ka ruat ngai le. A muru bik i ṭhannak dingah an bawm ding hna cu sermon na ngeih ṭhan lengmang hi si. Nihin tiang kan kan Khrihfabu kan pastor pawl chimmi sermon hi ka ngeih lengmang tikah ai palh lo. According to the Bible bak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia bak an chimmi hi nai hlawk tuk a ngaingai te si. Pathian bia bak kan chimmi hi nai hlawk taktak dawh a si cu. Khakha ṭhan na duh taktak ahcun va ngai ṭhan hmanh. Vei hnih vei thum pi va ngai ṭhan hmanh. An ṭhanter hrimhrim lai. Kan pastor pawl sermon ka ngai na hin dawh kei ka ṭhan chin lengmang cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah Dimdim pa nih Sa Ram Mawng nih a kan cawnpiakmi kha zei zeizah a si kha? Zei chung dah a si? Johan thawngṭha si lo mei? Aan bawmh ngaingai hna lai tiah ka ruat ṭha te a ngaimi cu. A caan si le ti sawhsawh i a ngaimi tu cu nan philh lengmang ko lai a fiang ko. Asinain Johan thawngṭha khi va rel ṭhan u law atu ah dal khatnak kan kal lio si le dal khatnak khi va rel ṭhan hmanh u. A chimmi kha ruat ṭhan hmanh u. A chimmi kha atu chan cu hika hin vei ah record ah an kan chiahpiak dih ko lai. Cucaah cun na fian lomi um ahcun ngai ṭhan hmanh. Johan thawngṭha pakhatnak kha rel ṭhan hmanh law tampi nai chap hrimhrim lai. Tuzan ah ruahṭi ka duhmi cu kha Pathian nih a kan bawmhnak thawhṭhannak thawngin khan kan ral ngan bik pakhat a thi. Cucu thihnak a si. Cun a tlangtar khi van, van rel ta usih thangpi in thihnak cu a thi cang. Van rel rih hnik usih. Thihnak cu a thi cang. Nanmah nan pawngkam kha van chim hna hnik u. Thihnak cu a thi cang. Cucu a biapi tukmi si. Zumtu le lawkihmi kan i dannak cu Paul nih Thessalon kuat khat ngan pali hme 13 ah a timi cu ruahchannak a ngei lomi hna bantukin nan ngaihchia hlah u ti. Nan ngaih cu a chia ko u ti. Nan ngaih cu chia ko u. Thi le lohnak nan ton tikah nan mitthli tla ko seh, ṭap ko u. Sihmanhsehlaw ruahchannak a ngei lomi bantukin nan ngaihchia hlah u a ti. A sullam cu lawkihmi cu ruahchannak an neih lo caah an hrum an ai an ngaihchiat zongah khin phundang a si i sihmanhsehlaw kannih cu zumtu hna cu ruahchannak ngei in thihnak timi kan ral ngan bik zong hi kan ton ti kha a kan chimhmi si. Cucu kan lamthluan ah kan theih pengmi ton zong kan ton cuahmahmi thihnak zong a tong lomi kan um lai lo kan ton dih. Cu thihnak cu Pathian bia nih fiangte a chimmi cu ka fapa Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu nan ral ngan bik thihnak hi a thi cang ti nan hngalh ve ding zong hi a si e ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun Baibal ca pakhat ka van rel hmanh lai. Korin kuat khat hlei nga 45 58 tiang si le Korin kuat khat hlei nga khi zaangfahnak tein va rel ṭhan te law ka duh. A chap ṭhan ning in khin mu. Khi ah khin ka van rel duhmi cu 50 pakhatnak in biathli pakhat kan chimh hna hmanh lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo, sihmanhsehlaw chikkhat te ah kan i thleng dih lai. 52. Muko hmanung bik tum caan ah cun mitṭhep ah kan i thleng dih lai. Zeicahtiah cu muko cu a hung than tikah a thimi hna cu a thi kho lo, a thi kho ti lomi ah thawhter an si lai i kan dihlak in kan i thleng dih lai. 54. Thihnak cu hrawh a si cang, teinak cu a tling cang. 55. Thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um? Hme 26. Tei hmanung bik ding cu ral cu thihnak cu a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thihnak cucaah cun thihnak sullam cu zeidah a si? Thihnak kan timi hi kan pumsa thih lawng hi Bible nih a timi si lo. Bible nih a timi cu thihnak kan timi cu pum taksa thinlung thlarau thih kha a si ti. Eden dum chung i kan kong kha van chim usih law Adam le Eve nih an ei i nan thi lai a ti ah khan pumsan an thi lo nain zei ah dah an thih thlarau ah an rak thi. Cucaah cun thlarau ah thih kan timi kha hi zawn ah hin fiang tuk in a kan fianhmi si caah hin thihnak sullam kan ti tikah hin thihnak cu minung ral a si. Tunai kan relmi kha thihnak cu Pathian le minung a kan ṭhentertu a si. Rom 6:23 pumsa thihnak lawng si loin thlarau lei thihnak zong a si chi Efesa 2. Thihhnihnak timi tiang aa pehmi thihnak a si. Biathlam 24 na rel si ahcun thihhnihnak kong kha kan hmuh lai i kha thihhnihnak tiang ai pehmi kha thihnak kan ti lengmangmi a sullam taktak cu a si ti. Cucaah cun thihnak cu ral ngan bik a rak si. Korin kuat khat hlei nga 26 atu nai kan relmi kha thihnak. Thihnak nih minung phun sal ah a kan tlaihnak caan hi a sau ko cang. Ral ngan bik nih minung million, billion pakua cu a kalpi cang hna. Atu minung kan tuanbia scholar research pawl nih an tuah tikah hin billion pakua hrawng hi kan thi cang en ti. Asinain atu i a nungmi hi billion pasarih hrawng kan tang rih. Asinain cu zong cu nihin tiang zongah nikhat ah a thongthong in thlan lei kan panh cuahmah rih ko. Khakha pumsa thihnak kha a kan chimh i cun a chimpi pumsa thihnak pin lei ah zeidah a chim chih ti cun thlarau thihnak zong kha ai tel. Research a tuahtu pakhat nih cun nikhat ah hin thong thong zahnih in thong thong za le sawm nga in thong zahnih kar kan thi a ti. A tam deuh u cu thisen i a tlanhmi hna Jesuh Khrih sin phan loin hell ah an kal ee a ti. Cucu Jesuh Khrih a thei lo i a thimi kha nihin tiang zong hi an tam deuh ti kha fiang tuk in a lam. Thihnak kan timi cu mi teitu a lo ngai. Hrial awk zong a ṭha lo. Tei khawh lomi, mi calcang, homai hmanh a zoh lomi, mi vialte leiba cawh in a kan cawh dihtu a si. Dirhmun position le huham le chawva zong a zoh lo. Ralbawi si zongah uktu si zongah hual hlei hna lo. Sifak le ngaṭah zongah kan hual hlei lo, a kan pi, kan kalpi dihtu thihnak si. Cucaah cun thihnak kan timi hi tei khawh lo tiah record ai ṭialmi a si. Minung kan tuanbia zoh tikah hin thihnak kan timi hi zakhat ah zakhat tei khawh a si lo ti kha an rak ṭialmi a si. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum thong hnih ah thil a cangmi cu hi si. Jesuh Khrih thawhṭhannak nih thihnak cu a tei. Hallelujah. Kan zapi van rel tuah usih kan tar ko khi. Khrih thi thawhṭhannak nih thihnak cu a tei. Van chim ṭhan usih. Amen. Thihnak nih hin kan hnulei kum thong hnih lio Friday tiang kha cu teinak hmuh dawh in a um rih. Pathian Fapa Jesuh Khrih kha vailam ah khenhchih a si i a thi i a ruak cu thlan thar ah khan an vui. Thlan kha lung ngan taktak an chiah. Cakhenh chih a si pinah ralkap conghter an si. A zultu hna zong kha ruahchannak nganpi an rak nei ngan an, an, an hruaitu pa a thih caah khan an lung a dong. Thinphang thlalau tu in an um i ṭihnak tu in an khat. Ra ngan bik thihnak nih a kan tei rih ko hi teh ti kha an ruah ning a si. Sihmanhsehlaw nithum ni Sunday zingka ti ahcun thlankhar lungpi thawn a si i Jesuh Khrih cu a tho ṭhan. Hallelujah! Luka 24 pakhat in pasarih na rel ahcun kan hnu zarh kan relmi kha a tho cang ti. Vanmi bia kha ruat u law mithi hna sinah cun ziah a nungmi cu nan kawl a ti. Mithi hna sinah cun zeicah a nungmi cu nan kawl? Anih cu a tho ṭhan cang kha, aan chimh cang hna kha te. Nan rak zum lo le pei si kha, zum zia zong nan thiam lo le si kha te. A tho ṭhan cang kha te ti kha an chimhmi hna si. Kha vialte thil tampi a ummi lakah zeidah a rawk ve ti ahcun tei bal lo thihnak record cu a thar in hrawhpiak a si cang. Hallelujah. Tei khawh lo thihnak hi tei khawh a si lo. Ahohmanh nih an ka tei kho lo tiah ai ruahmi thihnak kha a record hrimhrim kha hrawhpiak a si cang ee ti. Bawipa in sunparnak co ko seh. Ulanau hna cu cu dakaw Pathian nih cucaah cun thihnak hi hrawhpiak si ti. Pakhatnak ah van chim u sih law a tang deuh te kha Korin kuat khat 15 54 50 kha cucaah cun Paul nih a kan timi cu thihnak cu hrawh a si cang teinak cu a tling cang thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um Thihnak mi fahnak na pek khawhmi hmual cu khuazei ah dah a um a ti. Cahcun Johan hleikhat kan zoh tik zongah Korin kua 15 hlei-9 20 kan zoh tik zongah Jesuh zummi caah cun thihnak cu donghnak a si lo. Hallelujah. Jesuh a zummi tuzan i a rami kan caah hin cun thihnak hi a donghnak si lo. A ṭha tuk ai kan orhlei kan kehlei van chim ta hna usih. Jesuh a zummi caah cun thihnak hi donghnak si lo kan ti to. Thihnak cu tei a si cang. Biathlam 21 pali kan zoh si ahcun an mitthli hrimhrim hi Bawipa nih a hnawh hna lai ti. Thihnak kha a um ti lai lo ti. Hallelujah. Thihnak kha a um ti lai lo ti. Cunglei van Jerusalem thar kan hung luh tikah cucaah cun hi thihnak hi zei thil dah a si? Cu hlan ah cun a dong rua tiah kan rak ruahmi thihnak hi a dongh cang rua, thlan hi a donghnak si rua tiah kan rak ruahmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin hrawh a si cang i cu hrawhnak ai zumhmi Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a comi hna nangmah le keimah nunnak ah cun thihnak hi a donghnak si lo zungzal nunnak kan vai pehnak kha a si ti kha fiang tuk in a lang. A karlak ah Bawipa a karlak ah Paul nih a kan pehpiakmi hi zoh hmanh u. Verse 51 ah biathli pakhat kan chimh hna lai ti. Biathli pakhat kan chimh hna lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo. Sihmanhsehlaw chikkhat te ah kan i thleng dih lai. Kan dihlak kan thi lai lo. Chikkhat te ah kan i thleng dih lai ti. Cu vialte cu zei nih dah a chuahter ti ahcun Jesuh Khrih Pathian Fapa thawhṭhannak nih a hrawh dihmi thihnak nih a tlaih khawh ti lomi kan sinak kha langhter. Nangmah le keimah hi dakaw thihnak nih a kan tlaih khawh ti lo cu. Kan taksa cun kan thih ni a um te lai. Hi nu kum 50 cun kan i lim dih te lai sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kamhmi cu zumtu hna cu thihnak nih khan a tlai kho ti lo e ti. Kan nun chungah Bawipa a rat ni si ahcun chikkhat ah kan i thleng lai. Cun kan thih hnu rat si ahcun thlan chung in kan tho lai. Thessalon kuat khan ngan pali hlei thum hlei li hlei nga hlei ruk hlei riat na rel ahcun muko tum thawng rat tikah khan atu i a nung rihmi hna nih hin a thi ciami kha kan chawh kan hna lai lo a ti. A thi ciami tu kha thlan in an hong tho lai i van ah khin Bawipa kha an ton lai ti. Cu hnu ah cun cuka i a nung rihmi kan si ahcun ti cuka cun kan Bawipa cu kan ton ve lai ti. Cun Bawipa sinah zungzal in kan um lai ti. Hallelujah. Johan leili pathum chungah zei ti kha ka pa inn ah cun khaan tampi a um rih a ti. Khaan tampi a um i cu khaan ah cun nan ca timhcia ding ah hin hehchet tiah ka remh cuahmah i cun ka ra ṭhan lai, kan lak hna lai i keimah sinah zungzal nan um lai ti. Hallelujah. Thihnak hi a donghnak siseh law kha vialte kha a si kho lo. Thihnak hi a donghnak siseh law cu kha vialte kha a si kho lo. Sihmanhsehlaw thihnak hi a donghnak a si lo caah khan Bawipa Jesuh Khrih zong hi a hung kir ṭhan lai i taksa i a thimi hna zong kha a thawhter hna lai i cun taksa in a nung rihmi hna an um ahcun cu zong cu van ah khin amah ton awkah kan um te lai a ti. Lamkaltu pakhat 11 ahcun Galilee mi hna zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sin i van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk tein a ra kir ṭhan lai tiah an ti hna. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti hi vanmi hrimhrim nih dawh an chim cu. Peter le hawi le Paul nih khan a kai lio kha an hmuh le an zoh le cu kai ahcun a lo riahmah le van lei zoh i an um lio ah khan vanmi an ra i an chimhmi hna cu maw Galilee mi hna zeicahdah van lei zoh nan dir ko ti cu. Ti te nan hmuhmi pei Jesuh hi van i a kai nan hmuh bantuk te hin a rak kir ṭhan lai a ti cu. Hallelujah. A rak kir ṭhan lai. Ule nau hna, cucaah cun Jesuh Khrih rat ṭhannak ding nih zeitluk in dah fehnak a kan pek ti hi fiang tein kan i hngalh ve hi biapi. Nihin ni kan nun lio zongah hin zeidah a kan kamh? A kan kamhmi cu hihi si. Pathian zumhnak fek tein um u ti. Tuzan bantuk i fek tein a ummi te hi Bawipa a duh ning te si. Hallelujah. Nan orhlei kehlei kha van chim ta hna u. Fek tein na dirmi te he Bawipa aa lawm tuk hei van ti tuah u. Amen. Fek te i kan dirmi te he Bawipa ai lawm tuk eh. Na hawinu na hawipa kha ai lawmh caan um lai, lawmh lo caan um lai. Pastor ka ṭuannak zong ah hin ka cung i ai lawmmi nan tampi, ka cung i ai lawm lomi nan tampi. Ka ṭuan ka ka fian lo, ka fian hlan ahcun ka lungre thei. Ka cung i ai lawm lomi kong ka ruah hin ka lungre thei nain a hnu i ka fian deuhmi ahcun Bawipa ai lawm ahcun a za ko timi kha ka fiang tuk. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa bia tu hi a hmaan ning tein chim i Bawipa duhnak tu hi a sining te i kawl kha Thiang Thlarau bawmhnak ka sawm. Keimah lawng maw si hlah e, nangmah hrimhrim zong na si hau. Minung lungtlinnak na kawl peng a si ahcun na lungre thei tuk lai. Minung lungtlinnak na kawl peng ahcun tu chun ah na lungtling lai, an lungtling lai le thaizing ah an in thah deng lai. Na lungre thei tuk lai, nai phisinnak ah an awk chong lai. Ka pa nih a timi cu pastor na ṭuan hnu ahcun no excuse. Excuse hi chim lengmang hlah. Solhphelh hi chim lengmang hlah ti. Cu ruangah kha ruangah ti na chim chung paoh cu Bawipa ai lawm lai lo ti. Cucaah cun tahchunhnak ah mizaw na um kan zoh kho lo. Cu ruangah kha ruangah ti si lo. E atu kan zoh khawh lai kai lawm Bawipa nih thluachuah an pe seh tiah kan timi kha a za. Cu ruangah kha ruangah ti kan chim tuk ahcun kan lo cang. A sullam cu zeidah a si? Cucu nangmah le keimah nun te kha a si. Zumhfek te i na cawlcanghmi te kha a biapi tuk. Hallelujah. Minung nih kan in hmu hna lo. Nan nu zong nan hmu lo, nan pa zong nan hmu lo, zong zumhfek te na dir le na cawlcangh cu cunglei na pa nih an hmuh lai. Cucu biapi tuk ah a kan chiah. Cucaah cun pei zumtu hna kan nun hi a biapi tuk cu. Zeicah? Thihnak timi kan ral ngan bik hmanh kha teipiak kan si cang ti. Dr. Billy Graham nih cun zei ti? Thihnak cu cucaah cun zungzal inn chung luhnak innka pei a si ko cu ti. Hallelujah. Innka pei a si cang cu ti. Hi thihnak hi taksa thihnak hi a um ṭung lo cun zungzal lunglawmhnak kha na co kho lai lo cu te cu caah cun innka a si kha hngal zungzal tiah a kan chimh. Kha nunnak te kha pei biapi tein a kan chimhmi si cu. Numeinu pakhat fanu le fapa a nei. A fanu hi miralchia ngai si. Voikhat cu a fapa kha khuai nih a henh. Khuai nih a henh i ka nu khuai nih a ka henh hi a fak ngai ti. Cu a ṭapa i a aunak thawng cu a farnu nih a theih le a rak ṭap. A ṭapa ṭap loin a farnu tu cu a rak ṭap le a ka ṭih tuk a ti le a au. A nu nih cawnpiaknak pakhat a pek. Ra hmanh ka fanu a ṭah buin cun a nu nih a hruai le a fapa khuai a henhnak te kha zohter le hi khuai hi hi khuai henhnak hi khuai timi cu veikhat an henh hnu ahcun an thi mi a henh kho ti lo. Cucaah cun na ṭapa hi a henh le na ṭapa hi a ṭah zong a ṭap lo. A henhtu zo hi a zangte hi ti le tihin a phoih piak le a henhtu hi fahnak a petu hi hi khuai nih cun zeitik hmanh a henh kho ti lo. Cucaah cun na ṭah lengmang mi hi zeihmanh si lo. A sining taktak na theih lo caah a si ee ti. Hi na hin Paul nih a kan chimhmi cu thihnak na mi fahnak na pekmi na hmual le na mi henh khawhnak cu khuika dah an si ne ti. Cuti kan ti tikah hin nan ṭap lai lo tinak si lo fi ei. Duh tawk in kan ṭap lai. Ngaihchiatnak kan ton tikah kan ṭap lai kan ngaihchia ko lai. Sihmanhsehlaw hi thihnak hi a donghnak a si lo ti kha kannih zumtu nih cun kan theih peng ding a si. Hi fahnak a rak kan pekmi kan theih hlan i fahnak a rak kan pekmi kan theih hlan i rak kan chat tiah tlangkhua ka um lio ka ngakchiat lio ah ka chim tawn a chingchiahmi nan um lai. Bualtawn pu timi hi kan inn pawng a um. Bualtawn pi nih a thih tak le kum 15 chung bak kha mithi a ngai. Zeitindah a theih? Calendar zong tuah a thiam lo nain an kaan kha a bak kum khat pakhat in a bak le pahlei nga a bak. A sullam cu kum 15 chung kha mithi a ngai. A hmai zong ai phiah duh lo, a sam zong ai hriat duh lo. Mi ngo ngai a si nain a nak viar a caak tuk ah Kha bantuk kha sal i a kan ṭemtu thihnak kha a hmanthlak cu si. Kha thihnak nih khan kha hmanthlak kha kum tam tuk te kha a rak kalpi le sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak kan hmu i thihnak cu a thi cang a ti. Hallelujah. Cucaah cun cu a zummi hna kan nunnak hi khuaruahhar a si cu. Kan nunnak hi khuaruahhar a si cu. Cu nunnak a ngeimi hna kan nunnak cu biatak tein nifa tein kan nun hi a biapimi a si. 1970 kum hni ah July thla ni 16 ah khan Russia ralkap pakhat kum 20 a simi Vania timi pa kha an thah. KGB timi anmah Russia ram i hlathlainak lei ṭhohhlanzi lei ah a ngan bik nih an tlaih i ti chungah an peih. Zei ruangah dah an thah ti ahcun Vania cu zumtu a si. Communist ram i zumtu si cu a har tuk. Cucaah cun a phunphun in an hro, an cer, an hrem, ai let hlei lo i a donghnak ahcun an thah. Kum 20 te lawng si cu Vania cu. A timi cu ca a ṭialmi pakhat a hnu i an ṭialmi cu Communist pawl nih cun kan thah lai i a dong lai tiah an ka ruah e ti. Cucaah cun a phunphun zong in ka hrem i a phunphun zong in a phunphun hremnak le hronak an tuah hi si. Sihmanhsehlaw an theih lomi cu ti kan Bawipa Jesuh Khrih thawng kei cu hi thihnak cu innka si ti kha kai fiang tuk cang le ka pum hi that hna hmanh sehlaw zungzal in ka Bawipa sinah ka um cang ee ti. Hallelujah. Martyr vialte nunnak kan zoh tikah khin zeidang si lo ee. Thihnak hi a thi cang timi khi an fian tuk caah a si. Hi thihnak pumsa thihnak timi hi an thi a thi cang a thi cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih a tei cangmi a si ti kha an fian tuk caah khin martyr pawl khi thihnak ah anmah tein an kai i hremnak hmun ah anmah te an dir i i let lawn ti zongah an i let duh lo i Jesuh Khrih cu sual phaw law a pam law hehchet tiah chiat law cutin cun kan in thlah lai an ti zong an zeihmanh a poi lonak cu Jesuh Khrih nih hin thihnak cu a tei cang. Cucaah cun thihnak hi a thi cang ti kha an fian caah a si. Nang le kei zong hi nihin ah hin kan fian ve ding hi a biapi tuk u le nau hna. Biathlam pakhat 18 ah a timi cu kei cu a nungmi kha ka si ka rak thi sihmanhsehlaw zohhmanh zungzal in zungzal tiang ka nung cang thihnak cung le mithi khua cungah nawl ka ngei hallelujah a donghnak ah u le nau hna Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin thihnak hi a thi cang ti hi kan hna lawng nih thei hlah seh law kan nunnak hrimhrim nih thei seh ti hi sawm kan duh hna. Biathlam pahnih pahra binak ah cun thih tiangin ka cungah zumhtlak tein um ko. Cun nunnak sui luchin cu kan pek lai. Paul nih fiang deuh in a kan chimhmi cu cucaah ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngaiin um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Amen. Kan thih tiang zongah pumsa i kan i lim zongah pin lei ah kan nunnak um rih. Hi kai pumsa i kan i lim hlan zongah hin har le fe nak awlokchan vansannak zuamcawhnak um ko hmanh sehlaw Bawipa thawngin i manh lo ngai in teimak tein kan ṭuan he biapi. Zarhchiar te ben hna kan tumpiaktu hla hna kan sakpiaktu hna hi rian dang an nei kho men ko zarhchiar te hi ka tlang thiang hna i a ra khomi hna hi rian dang nan nei ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan cahmi nan zulh caah a si Bawipa nih thluachuah an pe hna seh Bawipa nih a kan cahmi teimak tein i manh lo ngai in nung ko u ni khat khat cu ka khin kan kal ti lai kan kal hlan chung paoh cu hika hin i manh lo ngai in busy ngai in ṭuan ṭuan ko sih Bawipa ca busy cu a ṭha. Nangmah ca i na busy Bawipa tu na hlawtmi kha a poi. Sihmanhsehlaw Bawipa ca i kan busy mi hi a ṭha, ai lawm. Khuaruahhar in lam a kan sial piak. Cucaah cun u le nau hna, Thihnak cu a thi cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawng thihnak a thi cang. I lawipi cio u sih, i nunpi cio u sih. Cucu tuzaan kan thawngṭha a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rami u le nau nan dihlak cung siseh, Lamhlat in lai pin kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.